Oke, bertemu lagi saudara. Hari ini 29 April ya. 29 April sudah lama duduk terperap dekat rumah. Jadi saya pun pergi ke kebun lah, kebun. Tapi saya terpanggil juga lah untuk buat beberapa video apa yang saya lalui dalam perjalanan saya ke saya punya tempat dekat saya punya dusun. Jalanan lebih kurang 45 menit. Saya punya rumah dekat area Selangau ya, Selangau itu dekat Sibu, Sarawak. Bukan tidaklah, sangat dekat dengan Pen Borneo Highway ya. Lebih kurang 12 meter saja. Jadi kalau lori-lori, bas, semua kenderaan yang lalu itu bising lah, bising. Sekarang kita tengah dalam proses pindah ke rumah baru. Tapi bukan itu saya punya topik hari ini. Saya nak tunjukkan pemandangan sedikit lah apa yang saya buat sepanjang proses PKP ini. Ini semua yang saya lalui ya, semua yang saya limpas. Ini dusun buah-buahan orang ya, buah nyekak. Kalau orang Sarawak dia tahu buah nyekak itu apa ya. Ke Indonesia kita panggil papakin, orang Kalimantan panggil papakin. Jadi stop dulu lah, nanti kita sambung. Wah, nyekak papakin. Ini orang punya, tidak boleh ambil. Ini saya pernah buat dalam saya punya video ya, The Biggest Leaps in the World. Ini kita panggil daun biru. Ini nenas. Inilah kehidupan dekat kampung ya, apabila kita lari daripada kesibukan kota, lari time PKP. Ini pantok ya, boleh dimakan. Yang ini ada ulat ya, dulu ada ulat mulung, ulat rumbia ya, yang kita selalu tengok dekat TV gitu. Kat ni lah, kalau tidak ni dia akan makan dekat rumbia. Nenas, inilah kehidupan kampung. Ini getah, ladang getah. Dulu time harga getah mahal, semua bungkus lumus lah. Ada yang dapat 30 kilo satu hari. Yang ni nenas 30 kilo time tu RM10 sekilo. Wah, boleh tahan jugalah. Tahulah kehidupan kampung. Sekarang sudah berhenti sedikit lah. Ada juga yang tukar getah kepada tanaman-tanaman lain. Macam saya sudah tukar kepada durian ya, durian Musang King. Sekarang dalam proses tanaman. Ini satu lagi dusun buah-buahan ya, yang itu kita boleh nampak langsat. Dekat sini duku dia orang tidak tanam ya, dukong tidak tanam. Tidak macam di Semenanjung ya. Kita lebih pada langsat. Durian. Kat bawah tu banyak pohon-pohon durian lah dengan dabai. Dekat Sarawak dabai memang famous. Kalau orang Semenanjung nak tanam, saya berpendapat dabai ini prospek yang besar ya. Contohnya di Sarawak. Saya saya ada buat video tentang dabai ya. Banyak yang saya buat. Tapi belum sampai ke tahap pemasaran ya. Sebab tahulah YouTuber yang BN tu faham apa yang saya maksudkan ya.
sebab kita lebih fokus kepada apa yang kita buat sekarang. Nanti saya akan cerita lebih. Ini pun ada dabai. Yang ni kebun ya, kebun lada hitam. Kebun lada hitam daripada start tanam dulu sampai sekarang. Kat celah-celahnya kita boleh tanam sesuatu lah. Contoh tu cukup manis, keladi, cili. Ini orang lain punya ya. Saya ada tanam sedikit lah tapi tak banyak. Yang ni untuk pasaran. Saya tidak, kalau saya tanam saya tidak untuk buat pasaran ya. Saya tanam untuk buat lauk sahaja. Tu banyak cili, cukup manis semua. Sebab tu orang kampung ya. Yang seberang sana pun ada juga buah-buahan. Pakin ada, isu pun ada. Sebab tu tadi orang kampung kalau dia turun ke kebun ya, ataupun dusun-dusun buah-buahan, mereka akan dapat banyak lauk daripada tumbuh-tumbuhan. Kebanyakannya unsur herba ya, yang tidak memberi kesan kolesterol ataupun minyak yang tinggi lah, sebab semuanya organik. Ini pepakin. Oi. Kadang-kadang saya cemburu juga tau. Bukan kadang-kadang lah, banyak kali saya akan cemburu lah kalau limpas orang punya kawasan buah-buahan macam ni. Saya baru tanam, orang semua sudah setengah mati. Setengah mati apa? Setengah mati mengangkut dia punya buah. Ini yang ni ya, pokok yang ini 2 tahun lepas berbuah sebanyak 2000 lebih biji. Ini. Wah, boleh kira lah. Kalau 2000, saya matematik tak pandai. Kalau RM10 satu biji pun sudah dapat 20.000 kan. Kalau lebih mahal daripada tu, pandai-pandai lah kira sendiri. Itu udah getah. Kita stop dulu. Banyak lagi yang saya nak buat. Baru belah kaban, kata baru. Kita medak nama kebuah daun berketok gamang ni. Jadi tahu daun nyekak. Saudara, ini daun papakin dalam bahasa Kalimantan ya. Daun nyekak tahu. Angus gamang, nama kebuah angus di pedak. Makin aku ngesum nak gaman ya. Makin aku ngesum nak gaman ya. Kok kita nyebut. Tahu mana ya? Yang ini bagus ya. Kenapa bagus? Padahal satu pokok ya. Yang ini tengok, bagus, bagus. Sebabnya kebuah ya laban terlebih som. Yang ini sebab terlebih baja ya, dia hangus. Dia akan membakar daun dan kemudian daun mati, gugur. Lepas tu keluar daun baru. Daun baru macam ni sebab baja dia sudah habis, yang membakar dia dulu sudah habis. Yang baru keluar ini sihat. Nyam kebuah ya. Udah kelama sebab habis mati lah buah gugur, pasut ke baru, atau kita medak. Bisa juga tau. Lagi berdau pemah kita tahu pasut daun baru lagi angus. Lagi berdasumnya. Tau. Daun baru nada lagi sum udah ke abang bias. Ya sehat dia pedak. Senang aja tau nemu begitu. Nanti ya udah jadi begitu, kalau sudah jadi macam ini berhenti bagi dia baja. Sebab itu akan memudaratkan daun. Kalau overdose, macam doktor cakap kalau dia bagi injection, terlebih injection lah. Dos dia terlampau banyak sebab itu jadi macam tu.
Oke. Dalam perjalanan nih mesti ada pancarobanya lah. Tak perlu nak cakap banyak. Semua yang pernah duduk kampung tu faham-faham je lah apa yang saya katakan. Yang ni sungai ya. Sungai kecil. Lebar dia lebih kurang 2 ataupun paling-paling 3 meter. Kalau rasa lelah tu tahan jalan-jalan, bolehlah duduk mandi ya. Tu ada ikan dalam, saya tak pastilah dalam video boleh tengok ke tak. Ikan seluang. Ikan tu agak manis rasa dia ya. Ada seluang. Saya pernah buat video malam hari ya. Malam hari dengan saya punya anak. Tangkap udang galah sungai malam hari. Saya tengah menyeberang sekarang. Itu satu tempat yang pertama lah untuk saya sebenarnya. Saya terpaksa menyeberang 4 sungai sini. Sungai yang sama jugalah, tapi oleh sebab dia tanjung-tanjung, saya buat jalan pintas. Jalan pintas jadi boleh mempercepatkan lah perjalanan. Ini sungai tadi, yang ni yang ketiga ya. Yang pertama tadi saya tak ambil video. Ini yang ketiga. Airnya agak jernih. Yang tumeng, tu saya punya musuh. Dia macam pandan, dia punya daun. Menyemak sungai. Kalau ikut perjalanan masih ada 30 minit lagi. Ini lagi dusun yang dalam kebun getah Kebun getah dia pun sudah kena tebang. Kita boleh tengok tu bergelimpangan dia punya batang-batang. Tuan punya dia start tanam ni ya. Pisang ada, itu terong iban, kita panggil terong kanggan. Rasa dia macam cerita Piramli lah. Masa-masa manis rasa terong tu. Ini ada pisang juga. Ini cara orang lain tanam pisang ya. Saya punya cara lain. Oh, tidak sama. Ini dah baik. Nanti tunjuk lagi. Boleh tengok sekarang. Semua dusun buah-buahan. Orang lain punya. Oh. Tak apa, kita maju lagi ke depan. Yang ini saya tunjukkan. Saya pernah buat video ni ya. Kalau saya tak silap dia punya tajuk Beware of this mark. Ini kesan beruang ya. Kesan cakar beruang. Kalau nak lebih lanjut boleh tengok tu lah dia punya video. Saya belum sediakan link lagi ya. Tapi dalam saya punya channel itu memang ada lah. Yang ni tempat yang saya tunjukkan dalam video dusun durian dalam belukar ya. Ini. Yang ini sungai yang ketiga ya. Yang saya terpaksa redah lah. Bukan masalah sangat sebab cetek dia tak dalam. Ini punya orang, tapi yang ini tidak ditebas, tidak dijaga ya. Tuan dia tidak ada di sini. Ya, ini video ini saya pernah tunjukkan dulu ya. Ini pokok dabai yang 3 pohon itu. Ini 1, 2, 3 pokok dabai 3 pohon itu ya. Tingginya 9 meter. Tuh beranti satu, itu durian. Durian itu tingginya 20 meter pun ada. Ini nyekak 2 pohon. Yang saya cakap pernah membuah 2 tahun lepas. Jadi
Ini kaktus. Jadi kita lajukan sedikit lah, sebab saya pernah tunjukkan video ini ya. Ini nyekak yang buah tahun lepas tapi habis dengan monyet. Ini merantik. Ya, ini durian ya, yang saya cakap dulu durian. Durian ini size-nya dalam 6 inci. Kita tengok berapa tinggi dia. Sebab kena balut dengan pokok-pokok lain ya. Jadi sekarang selepas saya buka saya punya kawasan seberang sana. Oke, itu saya punya kawasan seberang sana ya. Jadi kita boleh tengok. Ini saya punya durian ya. Itu pun sama dulu nasib dia dengan kawasan sebelah sini. Apabila ditinggalkan lebih kurang 17 tahun saya berkelana ya. Saya berkelana dan saya kembali ke sini. Jadi semuanya hampir mati. Saya mula buat clearing kawasan ini. Nah, itu sungai. Saya mula clearing kawasan ini 5 tahun ya. Tahun 2015 saya mula. Ini kesan-kesan pokok yang telah saya tebang. Saya potong-potong. Semua jatuh ke sini. Ini tunggul-tunggul ya. Semua kayu ini. Setelah hampir 20 tahun ditinggalkan, dia jadi macam ini. Macam yang seberang sana. Kita datang tadi ya. Jadi apabila kita tebang kembali, kita tengok dia macam ini size. Ini. Pokok ini 30 tahun ya. Dulu saya cakap 20 tahun, saya salah dalam matematik ya. Dia tanam tahun 1990. Tahun 2010 tahun, 2010 20 tahun, sekarang sudah 2020, maknanya sudah 30 tahun. Tidak pernah berbuah. Saya punya nih, bukan orang lain. Jadi saya tanam yang lain-lain inilah. Ini, itu ada. Ini mungkin saya tebang, nanti saya akan gantikan dengan musangking. Ini pokok durian. Itu dabai pun sama. Tidak mau besar ya. Ini semua baru besar sekarang. Ini tingginya lebih kurang dalam 5 meter saja. Selepas saya clearing kawasan ini. Kita boleh tengok sini banyak tunggul lah. Itu tunggul. Atas sana banyak tunggul lah. Saya tunjukkan satu lagi contoh. Ini ya. Ini tidak apa nampak. Saya pikir tidak apa nampak. Sini ada dua. Ini kalau boleh tengok. Pesan tunggul saya tebang. 4 inci size. Ini pokok ubi ya. Saya tanam dekat bawah ada. Sebab ubi dia banyak zat untuk bantuan pembesaran dia. Yang ini sekarang sudah 10 inci. Yang ini 4 inci. Dulu dua-dua pokok ini yang saya tebang ini dengan yang besar ini sama size macam ini, sama 4 inci. Saya tebang satu, jadi yang satu ini laju dia membesar. Ini 5 tahun lepas saya tebang ya. 5 tahun lepas sekarang dia sudah jadi speeding. Dia tambah 6 inci diameter dalam tempoh 6 tahun. Bukan dalam tempoh 5 tahun, 6 inci diameter tambah. Dulu sama-sama size ini 4 inci saja. Saya tidak pasti tuan-tuan boleh tengok atau tidak ya. 4. Ini 4, 42, 10 inci. Jadi itu kita boleh tengok lah kesannya kalau kita tanam rapat dan kita tinggalkan. Jadi sekarang satu pokok ini yang saya tinggalkan ini dia berhenti tinggi ya.
sudah berhenti dia punya tinggi. Dan sekarang dia mulai mengeluarkan dahan. Dulu tidak ada dahan sebab dua batang ini, yang ini dengan yang itu berebut. Jadi yang pendek ini nanti, yang keluar tunas ini apa akan jadi? Saya sudah pasti tuan-tuan sudah dapat pikirkan apa saya sedang pikirkan sekarang. Ini kita akan cantumkan dengan bariti-bariti lain untuk kita buat uji kaji ya. Oke. Ini labu manis ya. Saya rasa ini berkembang pagi tadi. Nak kena balut lah lepas tu satu, itu dua, ya tu tidak tahu, nampak macam tidak berapa hijau. Mungkin tidak bagus. Ini lagi. Tiga sudah. Satu pohon ada tiga. Ini mati. Inilah yang saya cakap. Kalau tidak dibalut akan jadi macam ni. Sia-sia saja. Itulah akibat dia kalau jarang pergi kebun. Tuh lagi. Ini semua tengah hari memang dia macam ni ya. Daun ini memang akan jadi macam ni. Nanti petang dia akan kembang balik. Ini dia. Wah, sudah tua ini. Ini baru 3 hari, cepat sangat. Itu pun sama. Alah. Saya terlewat. Tidak apa, nanti kutip yang sedang-sedang itulah. Ini semua. Labu-labu. Saya banyak tanam jenis labu yang panjang ya, panjang. Bukan jenis yang selalu kita tengok pumpkin macam warna putih buat tu. Ini ada lagi satu ya, jenis yang saya baru tanam ini. Ini semangka watermelon. Kena jaga tu, kalau tak nanti dikerjakan oleh belalang ya. Belalang. Wah, itu pun ada. Ini semua baru 1 bulan saya tanam. Hasil dia cepat sangat. Saya pun kurang faham lah kenapa dia laju sangat. Ini semua saya terkejut, dalam 1 bulan sudah jadi saiz ini. Terong-terong ni ada yang sudah berbunga ya. Kalau macam tu boleh tengok. Ini buah pusut tawa. Macam mana nak jarakkan dia. Kalau tak jarak nanti kesan pembuahan dia kurang ya. Banyak lagi lah sayur-sayur yang saya pernah tanam di sini. Tetapi oleh sebab saya jarang datang ke sini, saya kalah dengan serangga ya. Ini timun. Boleh nampak anak timun tu. Terong, timun, semangka, cili, jagung. Jagung saya kalah dengan tupai tanah. Kita punya jagung tu baru keluar 1 hari, 2 hari kah? Mesti tupai tanah akan datang. Kalau datang dia akan korek. Ini cili, cukup manis. Wah, banyak lauk sehari ini nanti yo. Wah, ini pun ada. Ada kulat putih. Wah. Kat ujung pun ada. Ini
Ini batang durian ya, yang saya tebang tahun lepas. Untuk kulat putih nih, kalau dia tumbuh dekat situ jangan buang kayu tuh. Apa-apa jenis kayu, contohnya getah, kalau ditumbuh dekat getah biarkan. Jadi untuk tahun-tahun berikutnya kulat tokan sudah tumbuh pada tempat yang sama. Ini apa? Ini campuran nih. Timun ada, labu ada, kacang panjang pun ada. Ini betik nih. Ini saya telah korek ya. Ubiran daun nih, ini dekat sini. Tapi di sebelah sana ada satu dia punya pohon buah yang ini. Tapi hari ini saya tak minat lah. Saya baru sudah korek. Bila saya bawa yang besar tu, sampai dekat rumah sana, aku nak, saya nak ini, saya nak juga. Macam itulah cerita perempuan berebutkan dia punya benih. Jadi biarkan dulu lah. Ini lada hitam. Banyak juga kerja saya kena buat hari ini. Nak kena ini durian Belanda. Nak kena bersihkan kawasan lah. Oke guys. Semoga pertanian bermanfaat untuk kesehatan kita. Sendiri tanam lagi bagus lah daripada sumber yang kita belum percaya, sebab kita sendiri yang jaga. Ini pisang ya. Pisang nih saya tanam daripada bonggol. Lepas tanam dia nampak macam nak mati lah. Wah, ini ada satu labu. Oke, cerita pisang tadi. Dia nampak macam nak mati ya. Jadi kita biarkan dulu, jangan terus cabut. Kalau nampak dia nak mati tu, layu-layu biarkan dulu. Di dalam seminggu 2 minggu kemudian, semua yang di luar batang yang layu-layu tu, dia akan tertanggal dan akan keluar yang ini. Itulah cara saya tanam pisang. Kalau tanam dia punya anak pun bagus juga. Tapi kalau nak tanam dari dia punya anak, berapa banyak yang kita boleh dapat? Sedikit ya, ada tapi sedikit. Jadi sebab tu kalau saya nak tanam pisang, saya akan pakai dia punya bonggol yang baru keluar tu. Hari ini pun boleh buat lauk juga ni nanti. Ini sawi yang saya tanam sendiri. Sawi ni kalau kita jaga betul-betul ya, kita pakai organik ataupun bahan semula jadi, contohnya tandan sawit ya. Ini boleh membesar sehingga 2 kaki tinggi. Daun ini boleh lebar sampai 1 kaki. Tapi bukan saya buat, ipar saya buat. Saya yang cadangkan dia pakai tandan sawit, tapi saya tak pernah guna. Dia yang guna, terkejut. Dia tanya saya, dari mana kamu dapat ilmu tu? Saya tak jawab sebab saya pun tak berani nak coba. Saya cuma sarankan sahaja. Tapi mujurlah, dia punya hasil tu tidak mengecewakan. Ini jagung. Jagung yang saya tanam daripada beli dekat kedai. Dekat dia punya plastik karung tu, dia ada bagi amaran jugalah. Lebih kurang macam ni lah dia punya maksud. Tolong jangan salahkan kita ya, sekiranya
tanaman ini tidak menjadi. Ini bergantung kepada macam mana Anda menjaga plastik tersebut. Wah, hebat juga dia punya amaran tu. Tak kisahlah sebab kita nak beli kan. Jadi beli je lah. Lagi satu. Nih. Ini saya tanam pada hari yang sama dengan dia orang yang sudah berbuah, mula berbuah tu ya. Tapi kenapa dia jadi macam ni? Sebab itu dan juga ini. Kalau terlampau redup mereka tak nak membesar ya, tidak ada cahaya matahari. Ini saya tahu yang akan jadi macam ni, tapi saya nak cuba juga. Mungkin saya pernah tersilap. Itu kali kedua saya buat. Confirm memang tak boleh kalau tak ada cahaya matahari. Untuk pengetahuan tuan-tuan, tanaman yang saya buat ni namanya tumpang sari ya. Tumpang sari ini saya buat sementara pokok buah-buahan yang saya tanam itu. Ini petai, ini dah baik lah. Tak apa macam lagi. Sementara dia besar dalam tempoh 5-6 tahun, jadi saya boleh tumpang dulu lah, tumpang kat sini tanaman. Saya nak tunjuk satu video yang saya pernah buat dulu. Ini. Dulu lebih kurang tinggi nih. Dulu itu lebih kurang 1 bulan lepas. Oke, ini dia. Anak tebelian, nama kayu ini tebelian. Kayu ini dulu ada satu. Saya terpotong dengan mesin rumput. Putus. Nasib baik dia keluar 3. 1, 2, 3. Kayu ini makin dia lurus makin bagus. Kita boleh buat rumah. Keutamaan kayu ini untuk sesuatu yang bersentuhan dengan air. Contohnya buat tiang, tempat mandi, kayu ini tahan lasak. Kamu simpan dalam air 200 tahun, 300 tahun pun kayu ini tidak pandai reput. Tidak pandai reput. Percayalah cakap saya. Tapi proses ini tumbuh terlalu perlahan ya. Terlalu perlahan. Saya ada satu lagi contoh yang sudah besar, tetapi terkena bahang api yang saya bakar lah, bukan orang lain bakar. Tapi saya tahu membakar itu tidak bagus. Apa boleh buat? Ini. Ini saya tanam sendiri daripada biji. Berapa lama ini sudah? Ini sudah 5 tahun. Biji dia lebar dia lebih kurang, diameter dia lebih kurang 2 inci. Panjang dia lebih kurang 6 inci. Lonjong, berbentuk lonjong, lebih kurang macam bentuk buah binjai. Macam bentuk buah timun. Lapisan luar dia ada 4 inci saiz. Panjang dia lebih kurang 8 inci lah yang luar punya. Yang dalam itu yang kita perlukan. Dulu saya ada tanam 5. Tanam 5. 3 mati. Mati? Kenapa mati? Sebab saya sendirilah, bukan orang lain. Kena potong semua. Time saya tebas rumput, semua kena mati. Yang 3 tu langsung tidak hidup. Ini ada banyak lagi dalam hutan sana. Saya boleh ambil satu-satu. Saya berhasrat untuk jual ini barang, tapi tidak ada orang mau beli. Macam pokok sari, pokok kari gitu. Pokok nih tidak boleh dicangkuk tau. Saya dulu pernah coba cangkuk ini nih, tengok nih.
Saya coba cangkok, mati. Dulu dia bukan tinggi nih, tinggi lebih kurang 6 kaki. Saya cangkok, saya cobalah, tidak boleh cangkok, mati. Langsung tidak keluar akar. Pokok ini ada satu orang cakap, saya tidak pernah tahu kebenarannya lah. Kenapa di Sarawak tidak ada harimau? Sebab pokok ini orang cakap. Sebab pokok tebelian. Kayu tebelian harimau takut. Saya tidak pernah tahu itu mitos kah, cerita, dongeng kah, benar ataupun tidak saya tidak tahu. Sebab tidak pernah diuji ya. Dulu semasa saya masih tinggal di Semenanjung, saya bekerja di Semenanjung lebih kurang 17 tahun. Saya pernah bawa serpihan nih lah, serpihan kayu nih daripada pekakas rumah lah, tapi jenis kayu nih saya bawa. Sebab dulu saya selalu juga jalan-jalan camping-camping di Semenanjung, banyak tempat lah, tak perlu saya cerita di mana. Tidak pernah jumpa harimau. Bekas tapak kaki harimau selalu jumpa, bau-bau air kencing harimau selalu jumpa, tapi tidak pernah jumpa harimau. Tidak tahu lah, mungkin sebab kayu ini apa, saya pun tidak tahu. Untuk pemulaan tahun 2019 saya mulai bercocok tanam di sini ya, tapi masa itu ada juga saya ambil video, tapi saya buang sebab tidak ada tempat saya mau simpan, memenuhkan saya punya memori. Penuh sampai sekarang, saya tinggal uploadkan ke YouTube saja ya, jadi teman-teman boleh tengok. Ini antara yang saya pernah tanam lah. Ada juga herba-herba, dulu saya pernah cakap herba japa ya, masih ada situ. Nanti saya akan cerita lagi tentang herba ya. Ini ada satu lagi herba apa, nanti tuan-tuan boleh tahu apa nama dia. Ini kesan daripada kemarau ya, kemarau dan tidak dijaga mati. Bukan setakat itu saja ya, kalau kita tabur dia punya baja, ini tuan-tuan boleh tengok ya, butir-butir baja masih sini ya, ini. Dan kemarau datang, kita tinggalkan tidak jaga, memang mati. Pokok perlukan air macam manusia juga, tidak disiram, nah inilah jadi dia. Tapi cili ini nanti jangan risau, kalau kita jaga balik, kita buat cantasan balik, dia akan hidup balik. Atau ubi ketumbak kita yang lama, ubi randau. Jadi dan umbak aku bisa nanam nih. Aku bisa nanam. Tuh. Oke, dia yang aku lama nih tahu. Ya. Ceritanya nunggu itu dulu. Cerita situ dulu. Tahu. Tuh ke di bantai aku pakai tak lama tuh. Keruk-keruk aku ngajari aja tak nih. Tanda, dah lama aja nyari. Ya. Tahu ila, tahu contoh ya, tahu. Di rumah dia mesti aku nanam lah. Aku ingat ambil video lagi komentar kita. Ya tumbuh ila pansut tahu. Lalu tumbak ngotan ya. Kayak tumbak tinggal ngotan ya. Kambus ya, kambus. Ini nanti pun sama juga ya, jadi kalau ada keluar sini yang bulat-bulat tuh kambus pakai tanah. Ini contoh dia, kambus pakai tanah.
Jadi kamu akan menanamnya tanpa sengaja ya, menanamnya tanpa sengaja melalui akarnya sendiri. Saya tunjukkan contoh ya. Ini mati, dia punya anak-anak semua, akarnya mati sebab kena racun ya, kena spray. Saya yang spray. Saya tidak nampak. Lagipun masa itu rumput sini banyak, memang tidak nampak. Saya pun lupa di mana dia punya pangkal ya. Jadi ini satu. Nah, ini area yang sudah mati lah, yang sudah mati. Saya tunjukkan. Ini. Saya mau tunjukkan contoh ya, contoh. Nah, ini. Ianya akan membulat macam ni ya. Akan keluar bulat macam ni. Kalau kita biarkan ia menjala di atas tanah. Jadi kita cuma tinggal kambus saja ya, kambus saja. Yang ini macam saya cakap dulu, tidak perlu takut ya. Tidak perlu takut untuk kambus. Ini tadi akar, ini tadi akar ini tadi. Tengok, ini pun ada satu. Ini pun boleh tumbuh ya. Ini pun akan tumbuh nanti. Tidak perlu takut. Ubi ini dia punya tahan lasak itu sangat-sangat lasak ya. Berapa kali mati pun dia boleh hidup lagi akar dia. Ini saya tunjukkan satu lagi ini. Ini baru keluar 4 hari lepas kah? Masa saya ambil video itu saya pun lupa lah. Ini anak saya tanam. Ini pun kena spray juga, mati langsung, tidak nampak. Saya pun tidak tahu. Masa saya mau ambil video hari itu, saya ingat mau tunjukkan yang ini. Saya mau gali dia punya buah, tapi tidak jumpa. Itu pun sudah tumbuh balik. 4 hari sudah panjang tu macam. Ini ada. Ini pun ada lagi. Ini. Tengok dia sudah mulai menjalar. Biarkan saja. Kena pijak pun tidak apa, biar dia mati pun tidak apa. Ini ada lagi. Ini. Nanti dia akan keluar bulat-bulat. Saya mau tunjukkan lagi satu contoh ya. Satu contoh yang terkeluar ya. Terkeluar. Ini. Ini saya tanam awal tahun inilah, tahun 2020. Tengok, macam saya cakap, buah dia membesar, dia akan keluar daripada tanah ya. Akan keluar daripada tanah, jadi kita perlu kambus balik ya, kambus. Biarkan macam ini, macam yang ini. Ini tengok sudah keluar. Yang sebelah ini pun, yang ini lagi besar. Ini lagi besar dia punya buah isi dalam. Saya ingat mau tunjukkan pada kamu lah hari ini, tapi sayang juga lah sebab saya sudah tanam ini kacang panjang atas dia. Tidak apalah, kita coba tengok yang ini. Ini ada besar sedikit, jadi saya terjumpa ini. Ini daripada akar nih, tengok.
Tidak tahu berapa besar ini. Ini saya tanam tahun lepas, bulan 9 kalau saya tidak silap. Saya bukan seorang yang sangat pandai menghafal ya. Sebab itu masa belajar dulu dekat sekolah saya selalu gagal. Saya tidak pandai dalam sejarah. Dalam kehidupan kita ini banyak bergantung kepada apa yang kita belajar dulu lah. Apa yang kita belajar, contohnya kita belajar, zaman saya dipanggil sains pertanian ya, sains pertanian. Masa itu saya adalah grup pertama menukar ke KLSR kepada KBSR dan masuk ke sekolah menengah. Kita menyebutnya KBSM, kurikulum berpadu sekolah menengah. Zaman saya lah, bukan zaman selepas saya tidak ada lagi SRP ya, mau ditukar kepada PMR selepas saya. Buahnya besar, ada 2. Ini bercantum, ini bercantum. Yo. Ini banyak bayi nasi po, ini halio, tengok. Macam saya cakap, buah ini apabila dia membesar dia akan naik ke atas ya. Dia akan menonjolkan dirinya. Kalau macam manusia, macam ego sedikit lah, macam agak sombong lah. Saya sudah besar, ada kita macam cakap macam tu. Tengok besar nih, yang ni memang besar. Memang besar. Hari itu saya ambil 2. Ini sini satu yang atas dia. Masih ada dalam lagi pun. Nah, ini ada satu jengkal lebih lah. Mungkin dalam itu kaki size dia. Tidak apa. Tidak perlu itulah, tidak perlu. Saya cuma mau tunjuk saja. Ini biarkan lah, ini biarkan. Fungsi utama dia adalah untuk pembajaan semula jadi ya, pembajaan semula jadi. Ini tinggi dengan potasium. Tapi kalau dalam carta sains ya, carta sains dia dipanggil kalium. Macam kita punya baja juga kita panggil NPK ya. N itu untuk nitrogen, P untuk fosforus, K untuk kalium. Tapi sebenarnya NPP ya, NPP sebenarnya potasium. Tapi tidak tahu lah mengapa serikat baja buat macam tu. Semua serikat baja buat macam tu. Itu sedikit info lah. Saya pun sudah tersasar kepada baja ya, kepada baja. Tapi tidak mengapa, sebab nanti saya akan buat juga untuk baja, bagaimana kita membaja kita punya buah-buahan, sayur-sayuran. Ini natural punya itu, punya baja. Alami. Indonesia kata alami, dia punya pupuk. Pupuk alami. Ini daripada sawit ya. Yang ini besar ya, yang ini memang besar, sangat-sangat besar. Saya tidak mau itu. Bukan karena ubi ya, tapi karena ini, karena kacang panjang itu ditanam di atasnya.
Oke, sekianlah. Kamu sudah bosan tengok. Itu YouTube. Wah, ini aku tuh saya. Gue baru gue kan. Gue kecai lu tuh ay. Harian.
Ini satu lagi contoh ya, contoh yang dulunya dalam kulkas sekarang sudah ditebang. Kita tengok pokok-pokok ini. Banyak yang sudah ditebang ya. Kita tengok ini durian ya. Tingginya sekitar 50 kaki. 50 kaki. Dahannya paling panjang pun 3,5 meter keluar. Ini satu. Ini lagi pendek. Itu satu. Ini ya, yang ini. Ini. Nah. Kita tengok. Ini sekitar 70 kaki ya. Sampai pucuk lah maksudnya, sampai pucuk. Kita boleh tengok. Kalau kita biarkan dalam kulkas semuanya akan jadi tinggi, tapi dahannya tidak rendang ya, tidak rendang. Cuma pandai tinggi saja, tapi dahannya akan jadi pendek. Jadi untuk berbuah susahlah dia nak berbuah, sebab itu walaupun 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun pun dia tak akan berbuah. Kalau berbuah pun nasib. Kita tengok yang ini ya. Kalau berbuah pun nasib sahaja. Ini pun 50 kaki. Sebab itu kalau mau tanam durian mesti jaga ya, jaga-jaga, jangan biarkan ada pokok-pokok, anak-anak pokok yang tidak berguna mengalahkan pembesarannya. Contohnya ini kepapak. Semua anak-anak pokok macam ini mesti dipotong ya, mesti ditebang apabila ia mula membesar, supaya tidak memayungi kita punya pokok-pokok buah-buahan.